Neli chini nanglitum laso han anuttin ta cholo pu hedi, bonsita anuttin keselam, anuttin ketun pon a-style si kaprek mati di, lapen neli ketun ponji abang ke lapu helo. Non abang pangcheng pon thulo nang, ladak kepidunji aseng an ke hedi, mix vegetable lo lake, kopima ninghang hedi, kangmoi along ketun me ahan an neli ladak si tun ponpo pulo. Lasi non abang ke ahan along kopi pisi kepidun ma, lale pangcheng ponlo nang de. Lapen dak kepidunji ke jo laphai helo. La hithi pen kevan hedi, nini nithom bak si dolang hedi, amat phinu alu pen si bang borchek titi mati. Amatsi phinu alu abang ke non abang ke thi, mane thikreng lo, anke la arlo abang ke hedi, la han risang abang ke me-o lang jo la-ik non. Ahut pen ke angkor ta dodo nangkele hedi, non abang ke arvo saide jo. Laso arvo si hedi, la akrok abang var pon chorpo, la arvo angpang non, angjok non hedi, lake ingjiru titi ketun pon hedi, amatsi jo neli lapu-an lo non en ponpo hedi. Lapen dunthu ladak pidun thulang la phulkobi akrok hedi, lata jok dundun, neli ketun along ke hedi, jo la akangduk akangduk an hedi, la arvo abang puki epo ke la pidunpo, ke dak kepidunji hipi, thepak, amo neli paklang mati di, jo lahai lo, anke musur dali pidunpo, phelo, ingti, anke ketok amenthu, lo la-an lo pidunji hedi, la ebhoi ave si jok rutpo ladak si hedi do-an ta. Hala arvo abang ke neli rot pon ni lo he, anke la menthu dali do-an ta non si jok pon etpo, la phelo lo labang ke, phelo abang ke do-o nangne, mane ahan langrai nangpo hedi, ko-an ma ahan ke-ong kekom, ahan la do-o phelo abang ke pi pa-ong chet nangpo, ahan komsom mate pakom chet nangpo hedi, anke la non abang lang ta pidun phit lo jo, anke ingti pidun lo, jo la-an lo. Ke han abang dang pon klokpo, la ahan kesu hedi, lasi tonun kok chotpo jo. La-ik non la kangmoi ahan ketun, dali ahan ketun pulo di, suda pikpik mati di, amatsi neli ke adung si dodun kok titi lo, ke lang-ik non jo adali chephlak soi lo, han ta asap soi ingjir hoi le hedi. Do-an ta kecheng si pidun lap lo, neli ke lason si ketun pon pon. Ke 50% ahan melo mati di, ke harsun kelok pidun lo pulang angni masa bin nempru hoi titi, amatsi neli la harsun kelok ke kangmoi ahan along ke pidundun. Nanglitum ke pidun ma pidundelo. Anuttin selam theklo hedi, bonsita hedi, neli ta nangthan nangche-share pon iklo, neli ke kangmoi ahan, han risang ahan, jo lason si jutun pon pon. Kaprek kopine athang pen tun melang pulote neli han than pachini ik tha de. Lake non pini ahan lo, han risang, mane mix vegetable ahan hedi, lasi kangmoi ponlo. Adhok atum ke kangmoi kalangdang ahan aning dokdede ta thek, bonsita neli ketun ver ma hedi, neli lasi nangthan nangche-share pon iklo. Lapen ahan hedi alang pong-o ta nangne, alang atharu ye ja hedi, lason si kecho meme kangmoi ahan, mane alang ahan ta hedi. Lasi non abang ke do-an ta la arvo lang-ik non ingjir etlo. Lapen pini recipe ke lahelo, han risang arvo kangmoi. Nangtum recipe ning dok pulote neli han than pachini nang. To tangte kardom.